ndibulise umem, ndibulise nakuni bafundi egameni likaYesu. Amen. Andizothatha ixesha lininzi, yimiqolo nje mibini sithandazelane ngenxa yexesha sihambe sibheke eziklasini. Sithini na ke ngoko kwezi zinto? Ukuba uThixo ungakuthi, ubani na ongasichasayo? Ncwadi le yabaseRoma chapter 8 verses number 31. Ukuba bekunothwa le ncwadi mandiyitshayelele, bendinothetha ngendoda ebhalwa ngunyana kaZebhedi ogama linguYohane. uYohane usinika umfanekiso ngqondweni wendoda eyayihleli ecaleni kwechibi. Malibongwe igama lenkosi. Uzawuthi xa ethethayo yayingumlwelwe ecaleni kwechibi laseBhetesda, ezawuthi intetho yesiXhosa yindawo yenceba. Malibongwe igama lenkosi. Kuthiwa le ndoda yayigula ingumlwelwe iminyaka ngeminyaka. Kuthiwa yayilokhu ifika njalo ihlale ecaleni kwechibi. Malibongwe igama lenkosi. Kuthiwa le ndoda kwakuloko kufika isithunywa sikaThixo siwagobhagobha amanzi, athi umntu xa ethe wangena tani afumane ukuphila khona apha echibini. Malibongwe igama lenkosi. Kodwa simva unyana kaZebhedi ebalula into yoba ngale mini yokukhululwa kwale ndoda akuzange kufike nesithunywa, kodwa kwafika umnikazi wechibi uqobo. Malibongwe igama lenkosi. Uyabuza into nokokuba uyafuna na ukuphila? Uthi Nkosi, andinamntu. Ngongathi uthi abantu abaphilayo ngabantu abanabantu. Malibongwe igama lenkosi. Kodwa ndizothi namhlanje kuwe ekuseni likhona ithemba linguYesu. Sithini na ke ngoko kwezi zinto? Ukuba uYesu ungakuthi, ngubani na ongachasana nathi? Uzawuthi obhalayo akukabonakali esiyawuba kuko, kodwa xa ethe wabonakala thina sakufana naye. Xa siza kuthandaza, ndifuna sithandaze nangenxeni yoba siza kuqala ukubhala, ngoba kusoloko kusibakho iproblem xa kuzawuqala ukubhala. Ufumanisa into nokokuba abantwana bayagula baphathwa zintloko, bambi baphathwa zizisu. Kodwa nanamhlanje ekuseni sizoyalela loo mimoya that ukuba uThixo yena ungakuthi ngeyiphi nimimoya yentloko engasibamba. Abanye belapha nje, they are here to break i-generational curses. Abanye bazokwaphula iziqalekiso zefemeli. Bambi abazali babo abazange bafike nakwa-grade 12 bangabokuqala efemelini, ngoba sine-challenge yoba kukho abantu abathi besawupasa u-grade 12 uvinto nokokuba kuthi ubethwe lizulu. Uvinto nokokuba kuthiwe kwenzeke into ethile wadlula emhlabeni, ngoba wenze into bekungamelanga ngokwabantu into obuyenzile. Kodwa ndivumele ndithi uPetros ngexesha wayehamba phezu kwamanzi. Asivanga kulaa ncwadi into yoba uPetros utamkhulu wakhe wayekhe wahamba phezu kwamanzi, kodwa uPetros waqala into entsha kwigeneration yakhe. Wathi Nkosi, ukuba nguwe yitsho nam ndize. Bamele mbonesi ngoyike Masivala amehlo. Ndifuna ukuthi kuwe
mhlawumbi uyafunda akufundeki, mhlawumbi uthi xa usephepheni kubonakale ngathi yonke into iyaflasha, kodwa nanamhlanje ekuseni ndizothi akukabonakali, kodwa xa ethe wabonakala thina sakufana naye. Ungalahli ithemba, ungalahli ithemba. Noba ingangathi le subject ayikunikeza ithemba, kodwa ekuseni ndizothi ungalahli ithemba, ungalahli ithemba.